Ja tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Minu seekordne 10. juubelivideo kasutab eelmisest 9. loengust pärit teadmisi ringjoone puutu ja lõikaja vahelise nurga kohta, nii et kui te ei ole seda loengut veel vaadanud, siis vaadake enne see läbi. Aga kes on vaadanud, siis asume asja kallale. Seekordne ülesanne kõneleb kahest ringjoonest, mis lõikuvad kahes punktis, olgu need lõikepunktid siis B ja C. Ja tõmbame läbi A ja B ühe kiire ning läbi A ja C teise kiire ning lõigaku need kiired seda teist ringjoont uuesti vastavad punktides EF. Ja tõmbame ära sirge EF. Ja ma tahan joonistada puutuja selle esimesele ringjoonele punktis A. Ma teen seda jälle niimoodi, et ma leian kõigepealt selle ringjoone keskpunkti. No, olgu see siis seekord G. Joonistan ära raadiuse AG ja joonistan läbi punkti A lõiguga AG risti oleva sirge. Ja see on siis esimese ringjoone puutuja punktis A. Ja veame nüüd natukene seda pilti ringi ja jälgime neid kahte sirget kõigepealt seda puutujat punktis A ja sirget EF. Ja mis me näeme, on see, et need sirged, kuidas iganes, mida ma siin ka ei teeks, need sirged jäävad alati paralleelseteks. Ja see ongi minu seekordse ülesande küsimus. Miks need kaks sirget, sirge EF ja esimesele ringjoonele punkti saadamatud puutuja, on paralleelsed? Pange see video korraks kinni, mängige natukene GeoGebra töölehega ja kui olete midagi välja mõeldud või kui tahate väikest vihjet, eks siis on jälle video käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! No kui me mõtleme selle peale, kuidas üldse näidata, et kaks sirget on paralleelsed, siis me peaksime leidma midagi, mis neid sirgeid omavahel seob. No kumbki ringjoon neid ei seo, kumbki ringjoon ei pruugi üldse ulatuda teise sirgeni välja, küll aga me näeme, et meil on joonise peal kaks kiirt, mis lõikavad mõlemad kõnealust sirget. Ja näitamaks, et need sirged on paralleelsed, piisab näidata, et see kiir, no võtame siis näiteks kiire AE, moodustab nende sirgetega sama nurga. No, muudame need nurgad ära ka, ma pean siia punkti juurde joonistama. Nurk VAH on mul siis praegu 69,38 graadi. Ja kui me mõõdame nurga AEF, siis see on samuti 69,38 graadi. Nii et tõepoolest meil on lootust, et need sirged on paralleelsed. See ei ole veel tõestus. Tõesti me peame andma ikkagi loogilise arutelu teel. Küll aga annab see meile lootust ja vihjeid. Miks see nii võiks olla? Ja paneme tähele, et see nurk VAH on tegelikult selle esimese ringjoone jaoks täpselt nurk kõõlu või siis lõikaja ja puutuja vahel. Ja me teame eelmisest loengust, et see nurk on siis pool vastavast kesknurgast, ehk võrdne piirdenurgaga, mis toetub kõõlule AB. Nii et meie järgmine ülesanne on leida selle pildi pealt piirdenurk, mis toetuks kõõlule AB. No, aga seda ei ole raske leida, meil on ainult üks mõistlik kandidaat. On nurk BCA, mõõdame selle nurga kahe ära ja tõepoolest ka see nurk tuleb 69,38 graadi. Seega meil jääb ainult tõestada, et nurk BCA on võrdne nurgaga AF. Ja paneme siis selle koha peal korraks video jälle kinni, mõtisklege, miks need kaks nurka on võrdsed ja kui te selle välja mõtlete, siis te olete muulgas tõestanud ka, et need nurgad VH ja AF on võtsed järgelikult need kaks sirget on paralleelsed. Nii siis mõtelge, miks AF on võrdne nurgaga BCA. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et te olete hoolega jälginud mitte ainult eelmist loengut, vaid ka kursuse esimest osa, mis juhul see viimane ülesande osa peaks teile tegelikult päris lihtne olema.
Nimelt me näeme, et nelinurk F, C, B, E on kõõl nelinurk, mis tähendab, et tema vastasnurkade summa on 180 kraadi. Seega B, E, F plus F, C, B peaks olema 180 kraadi. No, mõõdame selle siis üle ka. F, C, B on 110,62 kraadi ja 110,62 plus 69,38 on tõepoolest täpselt 180. Aga samas me näeme, et ka BCA plus FCB on 180, sest AC ja F asuvad ühel sirgel. Seega need kaks nurka, ehk siis BF ja BCA, on mõlemad 180 kraadi miinus BFCB ja järelikult peavad need kaks nurka olema võrdsed, ehk siis BF ja BCA on võrdsed ja kuna BCA oli võrdne ka BAH-ga, siis järelikult BAH on võrdne BF-iga ja järelikult need kaks sirget ongi paralleelsed. Ma loodan, et teile meeldis see väike ülesanne. Kohtume teiega järgmises loengus.